Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ikhtassa qauman limahabbatihi wa aqama qauman likhidmatihi. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati serta kita cintai semertaan, yaitu Bapak Kepala Sekolah kita, Bapak Dr. Andas Masrian Syah. Semoga Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umur beliau, mensehatkan badan beliau dalam keadaan taat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan diberikan rezeki yang halal lagi berkah, amin ya rabbal alamin. Serta yang sama-sama kita muliakan dan kita cintai seluruh Dewan Guru, bapak-bapak, ibu-ibu yang telah mengajar dan mendidik kalian. Itu merupakan adalah kebaikan-kebaikan yang diberikan oleh para guru, baik bapak maupun ibu. Oleh karena itu patut kita bersyukur atas kehadiran mereka di tengah-tengah kita. Mudah-mudahan Sidin juga kita doakan panjang umur, sehat badan, dan mudah-mudahan berrezeki dan kabul segala hajat dunia dan akhirat, amin ya rabbal alamin. Serta yang sama-sama kita cintai sebertaan, siswa dan siswi MTS Al Istiqamah. Mudah-mudahan pian sebertaan dalam keadaan sehat walafiat, amin ya rabbal alamin. Hari ini dua agenda yang kita lakukan. Pertama, sudah dibacakan tadi surah Yasin, kemudian Maulid Al-Habsyi Simtud Durar, kemudian kaina kita batahlil banasyid. Namun kita di sini sebelum banasyid kita membaca manaqib guru-guru sekumpul agar mendapatkan keberkahan daripada Allah Subhanahu wa taala berkat beliau. Sedikit nanti kita akan bahas tentang Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama Isra Mi'raj dulu. Sebelum kita membicarakan tentang Isra dan Mi'raj, perlu kita ketahui bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum beliau di Isra dan Mi'rajkan, beliau itu pintarai telah ditinggalkan dua kekasih yang sangat beliau cintai. Pertama Siti Khadijah, yaitu istri beliau sebagai donatur. Yang kedua siapa? Paman beliau, nang Sidin sayangi, Abu Jahal. Lain. Siapa? Abu Lahab. Lain juga. Abu Sufyan. Lain. Abu Talib. Lain nasi Talib lah. Nasi Talib di sini. Abu Talib, paman beliau. Siapa nama meninggal dahulu? Siapa? Paman atau bini Sidin? Siti Zulaikha dulu meninggal. 8 bulan setelahnya di riwayat itu disebutkan bahwa paman Sidin meninggal. Lalu Allah Ta'ala hendak menghibur Sidin. Lalu Nabi di Isra Mi'rajkan. Isra itu asra yusri isra'an, artinya berjalan malam. Walaupun kadada lailan dikatanya itu, dikata Quran itu nah, tetap asra yusri itu berjalan malam. Jadi kalau kita berjalan healing, apa ngarannya tah? Healing apa, Bu? Healing kah? Nah itu Isra juga ngarannya, cuma malam. Asal Isra'nya apa? Beribadah kita. Isra berjalan. Nabi dibawa Allah Ta'ala berliburan, berhiburan. Karena untuk menghibur Rasulullah yang ditinggalkan dua orang yang disayangi. Ngarannya pintarai waktu Nabi dalam keadaan tahun itu adalah Amul Huzni, tahun kesedihan. Lalu Nabi diberikan Allah Ta'ala kegembiraan di hati. Jadi kaina kita nih, apabila mama abah atau kita dapat musibah, kaina pasti dapat kaina kenikmatan dari Allah Subhanahu wa taala. Makanya ada pepatah Arab, wa mal ladzatu illa ba'dat ta'ab. Kadada sesuatu itu nyaman kecuali lapah dulu. Coba kita bakuliling di sini nah. Mulai Pangambangan di bakuliling sampai ke SMP 7 kali keliling, jangan minum apa-apa. Ketika datang kita ke lapangan minum, nyaman kada? Nyaman. Apabila kita sudah minum banyak, makan banyak, diberi minuman yang nyaman, diberi makanan yang nyaman, nyaman kada lagi kalau sudah kenyang? Kada nyaman lagi.
Sama kita puasa. Puasa itu nah, lapar seharian mulai subuh sampai jam 6, mahadangi, kita kada tahan lagi. Pokoknya ketika makan wadain apa aja nyaman. Jadi lapah dahulu hanya dapat kenyamanan. Dunia ini pintarnya kada ada nyaman terus, kada ada. Sakit terus, kada ada. Lamak terus tuh kada ada. Kayak bapak nih kurus, lamak, anak meninggal kan kurus pulang, hanyar meninggal, kada kawa kita. Kayak Pak Hadri kan berubah. Anom, anak-anakan, dewasa, tuha, meninggal. Jadi kita sabar tahan ini mendapatkan keberkahan. Kemudian lagi diperjalankan Nabi Isra itu artinya pintarai rihlatun qudsiyah, yaitu perjalanan suci baginda Rasulullah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Kenapa rahasianya jir ulama ke Masjidil Aqsa kada ke Madinah? Kenapa? Kan harusnya kan Madinah lebih hebat daripada Masjidil Aqsa. Ternyata jar para ulama Masjidil Aqsa itu adalah aqrabul ard ilas sama, bumi nang paling parak untuk menuju ke langit, makanya dituju daripada Masjidil Aqsa. Nabi naik napa? Ke Isra itu naik apa? Naik burak. Burak tuh pintarnya di dalam surga diambili malaikat Jibril. Burak tuh kurus, kurisaan bahasa kitanya. Jadi Jibril kenapa ikam kurus, ikam kada makan kah? Ulun kada makan ini bukan garing kada, tapi ulun rindu dengan susuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu ulun kada kau makan rindu benar. Kayak kita juga rindu lawan lelakian misalnya bebinian nih. Rindu benar. Lalu datang nang kita rindu itu maka kita bersemangat. Maka burak itu pintarai ketika dipilih oleh malaikat Jibril ikam menjadi tunggangan Rasulullah, kahimungan burak itu. Lalu didatangkan kepada Nabi, berjalan sampai ke Masjidil Aqsa. Nabi di beberapa tempat disinggahkan. Di Masjidil Aqsa di Madian satu. Yang kedua Baitul Lahmin. Baitul Lahmin itu tempat lahirnya Nabi Isa. Tempat lahirnya Nabi Isa. Nabi Isa itu mukjizat sidin kada beisi abah. Siapa di sini bisa abah? Ada. Dan karamat Mama Sidin kada dijapai lakian betianan, ditiup Jibril di sesala baju nih nah, ditiup Jibril langsung betianan. Ada riwayatnya memadahkan waktu ditiup itu betianan Sidin langsung begena lahir Nabi Isa. Ada riwayat seperti itu. Ada riwayat memadahkan seperti kebanyakan bebinian ditiup sebulan, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan, 5 bulan, 6 bulan, 7 bulan kayak bapak nih 7 bulan, 8 bulan, 9 bulan, 10 hari beranak kayak biasa. Ada yang memadahkan nang kuat 8 bulan. Rata-rata orang biasanya kalau betianan 8 bulan melahirkan belum lagi leh. Anda merasakan kan? Buan bebinian belum merasakan lagi. Bapak sudah betianan nih. Berapa tahun man? Nah kayak ini nah. Ini betianan gajah ngarannya. Kalau bibinian kan kada kau malapas 9 bulan 10 hari. Bapak 10 tahun lebih. Ini nah, kemana-mana dibawa parut. Hendak meninggal kada kawa juga. Berarti ngalapah pada bibinian. Cuman bapak ini kada dia mahantam. Kalau nang bulan betianan tuh bisa meninjak, bisa mahantam. Oh enak, berenang enak di pusat na umat. Na umat ini bagus bener mama-mama nih. Mudahan nak kayak pian sehat kena. Mudahan pian saleh. Mudahan pian beruntung. Mudahan jangan kayak mama ikam lebih daripada mama. Mamanya bungas sudah, mudahan ikam lebih bungas. Imbah itu pintar 8 bulan. Di dalam kitab itu disebutkan al-witru qawiyun. Kalau ganjil itu kuat orang betianan, makanya orang lahir 7 bulan hidup. Orang lahir 9 bulan hidup. Tapi kalau ganap itu lama. Biasanya meninggal dunia. Orang meninggal dunia itu karena kada cangkal bahinak. Di wadah kami di kebun bunga itu nah, ada pengumuman pagi, innalillahi wa inna ilaihi raji'un, telah meninggal fulanah binti fulan. Sekalinya siang pengumuman, diralat pengumuman tadi karena sidin cangkal behinak, sidin kada jadi meninggal dunia aja. Seminggu setelahnya meninggal dunia. Sidin tuh mati pagi. Ada mati sore kada, mati pagi. Makanya pengumumannya pagi. Nah, kemudian lagi kita langsung aja nah. Ketika itu kita masuk Mi'raj. Nah, ini kalau kata Mi'raj itu apa artinya? Benar, tangga. Burak tadi pintarnya ditinggal. Naik ke langit pertama itu 10 Nabi meninggal. Naik langit pertama sampai langit ke-7. Kemudian Sidratul Muntaha, Kamustawa ke Arasy bertemu dengan Allah Ta'ala.
Nabi naik itu dengan malaikat Jibril. Ujar Jibril, langit tuh pintarnya, langit pertama tuh ditutup sudah, kada kau lagi jin mengambil rahasia langit itu. Kenapa? Ketika Nabi Muhammad dilahirkan, abwabus sama'i mughlaqah, pintu-pintu langit itu ditutup sudah, kada kau lagi masuk. Jadi amun ada lah, minta maaf nah, wah ini ada disambut orang pintar, dukun. Kenapa disambut orang pintar? Karena nang datang tuh bungo. Makanya orang pintar disambut. Artinya apa nah? Mereka tuh sebenarnya berdusta juga, bisa bujur, bisa kada, karena rahasia ketuhanan, rahasia yang di langit itu sudah ditutup ketika lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi Muhammad pintarnya ketika naik turun Jibril, di langit pertama tuh beizin, ada ngarannya bawab. Bawab itu adalah penunggu pintu langit. Assalamualaikum, waalaikumsalam, man fil kharij, juara nang penjaga pintu. Nang di luar ini ana Jibril, ulun Jibril, ma'aman, lawan siapa? Ma'a Muhammad, marhaban bikuma, selamat datang kalian berdua. Malaikat Jibril mengajarkan lawan kita apabila masuk rumah baizin. Jangan calunung-calunung, ada pakaian mahir langsung masuk aja. Pas di perumahan mah ilangi cucu, bujuran Pak Haji Hadri bujuran. Ini kisah bujur nih. Ada pakaian tuh katuju ilangi cucu tapi tanpa salam terus langsung menderusut aja. Di perumahan tuh mirip lo. Rumahnya tuh nah langsung naik, maka sidin gaya di kampung dia langsung naik ke atas pelataran. Kak Cok nih kai datang langsung membuka langsung ke dapur, sekali dilihat orang makanan siapa jurang nih lain gaya sidin. Nah ini orang kemahiran apa kada beizin. Lawan yang kedua, apabila masuk rumah orang, assalamualaikum, langsung berpaling atau berkiri dulu begini. Jangan assalamualaikum langsung terlihat orang nggak. Kalau ku orang hendak bakar udung dahulu. Kalau ku orang di dalam rumah tuh bersimpak aja kan tahu kita. Makanya jangan dilihati dulu assalamualaikum, berpaling kita. Waalaikumsalam, masuk je orang. Hanyar kita masuk. Dan masuk ke rumah orang tuh jangan bececangang. Bececangang nah. Maling nih tuh. Cuma biasanya kalau gambar-gambar wali banyak, kada apa-apa bececangang. Untungnya banyak gambar wali. Banyak gambar Gusa Kumpul, Habib Umar, macam-macam, ada juga gambar seorang. Banyak wali, seikong wala. Seikong tuh bang walanya. Ya kan berkat adanya wali itu makanya ada wala. Ada wala, adanya wali. Kemudian Nabi Muhammad pintarnya bertamu di langit pertama lawan Nabi Adam. Langit kedua Nabi Idris ya. 1 Adam, 2 Idris. Salah. Ada juga 1 Jibril, 2 Mikail, 3 Israfil, 4 Tukacil ya. Ini orang negara ini. Nah, ya Nabi Muhammad aku bertamu lawan Nabi Adam, kuliah hati Nabi Adam itu pintarnya muhasidin bungas. Awak sidin putih, mancarunung. Putih, bungas, mancarunung. Nabi Adam itu keturunan pada Tuhan kita tuh putih, kadang hirangnya. Di mana hirangnya tuh nah? Kenapa kita ada hirang nih? Kenapa? Karena di Nabi Nuh, imbah Nabi Adam kan Nabi Idris, Nabi Nuh. Nah di Nabi Nuh tuh ada anak sidin 3, Ham, Syam, dan Yafis. Nang bertiga nih nah, salah satu di antara mereka ini pernah kejadian masuk ke dalam kamar Nabi Nuh. Nabi Nuh ketika itu dalam keadaan tak buka aurat. Nah makanya ini memadahkan, nah kita kada boleh masuk ke kamar abah mama, kada beizin, kada boleh. Waktunya tuh habis isya, jangan langsung menyelunong. Waktu sahur, jangan menyelunong juga. Lawan waktu kailullah tuh waktu anak sembahyang zuhur tuh nah. Nang kita sunat guring jam 11. Jangan masuk kita ke dalam. Amun ada orang menciak mana abah hikam, assalamualaikum bah. Jadi kita ada orang mencari pian, itu caranya. Kenapa mati hirang tadi? Kalau kada salah kadang di Yapis rasanya melihat tuh. Nah dengan inya melihat aurat abahnya tadi, makanya tuh hirang. Akhirnya ada keturunan hirang, ada nang putih. Padahal pada Tuhan kita dulu putih. Bapak ini termasuk keturunan Yapis, hirang. Kalau Pak Harun keturunan buat nang Nabi Adam putih, untung benar. Cumanya kada kelihatan lagi dah. Untung hirang, untung putih itu kada kelihatan. Nya nang penting hatinya onjang-onong. Ujar orang pengambangan tuh mencagonong. Jadi kita kada boleh. Ini pelajaran nah. Abah kada boleh mandi bersimpak, apalagi bertelanjang di hadapan anak berdosa. Aurat tuh di dalam rumah tetap pusat sampai lutut.
Kalau misalnya bapak bisi anak, bebinian, maka aurat bibinian anak bapak itu lawan bapak, karenanya bebinian itu ada auratnya. Kalau bedul bini kan ada dua auratan. Makanya paling baik bini itu apabila masuk ke dalam kamar dalam keadaan tidak pakai busana. Itu paling baik sudah. Di sini. Kan. Ayo. Kade sidin anu kan hanya empat menari balet. Nah ketika itu apa? Kita lawan bini kan ada aurat, tapi kalau lawan anak misalnya bapak ini bisa anak bebinian, lalu inya kawin, lalu inya menyusui, lalu bapak datang, cucu juga bapak, tali hati, minta maaf, dua payudaranya, kada bapak, kada berdosa, karena aurat kuitan lawan anak itu di pusat sampai lintuhut. Ini kada keluar rumah sahur handep, iya kada, masih banyak lah, sahur bola, adit tenjak sahur handep nih. Anda jangan lagi kena sahur handap. Tarik ditarik ke bawah, yang di atas tabuka. Nah, kemudian lagi Nabi Adam tuh tahulah pintar. Awak sidin tuh pintarnya tingginya 60 hasta. Soalnya belajar lah. Di kitab Sabilal Muhtadin tuh, nah ini tabah ngarannya. Satu tabah tuh mulai sini ke sini. Orang berdua laki bini, apabila tinggi nang laki itu setabah daripada nang bini, itu pasangan ideal. Tinggi nang laki saya ini nah, itu tabah. Kalau mulai sini ke sini, itu ngarannya hasta. Kalau mulai sini ke sini, berurak, itu ngarannya dapa. Kalau 60 hasta tingginya Nabi Adam, berarti berapa dapa? 1 dapa, 4 hasta, berarti 15 kali 4, 60 ya lah. Berarti 15 dapa, tinggi awak Nabi Adam. Dan lebar dada sidin 7 hasta. 7 hasta itu 2 dapa kurang 1 hasta. Ujar Nabi Muhammad, fakullu man yadkhulul jannah ala surati Adam. Setiap umatku nang masuk ke dalam surga, inya berbentuk kayak Nabi Adam. Orangnya putih, tinggi, bungas, tingginya ya tadi 60 hasta, lebar. Jadi kan ada lagi nah halus nang kayak ini kan ada lagi. Kenal gitu di situ. Tambah membayangkan kita lah, awak kenal, itu kenal juga. Kenal bertani kita deh. Kada dia lagi makanya kada boleh mahina orang lah lain. Halusnya awaknya. Kaina menanya masuk surga kenal. Kemudian lagi Nabi Adam mintanya ketika diturunkan ke langit, diturunkan dari surga. Di surga itu kada dia lapar dan haus. Imba diturunkan ke surga, Nabi Adam menangis. Nah, ya Allah, Rabbana zalamna anfusana, ya Allah, kami telah menzalimi diri kami. Menangis terus tuh minta ampun Allah. Iblis turunkan di surga bakacak pinggang. Di bumi bakacak pinggang. Jadi nambah kacak pinggang itu kayak iblis. Han koyo istilahnya leh. Nah, bakoyo-koyo. Nah, ketika Nabi Adam turun daripada surga, Nabi Adam pintarnya ke dunia ini kelaparan. Lapar luar biasa. Lalu malaikat Jibril membawa 1 gandum. Dibawa kayak apa cara memasaknya? Ujar Nabi Adam kayak apa memasaknya? Malaikat Jibril mengambilkan apinya di api neraka, minta izin lawan malaikat Malik. Diambil paling halus daripada api neraka, yang paling halus. Diambil, diandak ke gunung, tahambur gunung. Diculupakan ke 7 lautan. Hanyar diandak ke gunung, beluang gunungnya. Nah, hanyar itu dibagi saduniaan. Kira-kira apinya ganal di api neraka, tahan kada kita? Adalah orang mau pandar, ada apa jua masuk neraka 1 umat tah aja. Kisahnya 1 umat napa? Tahambur awak lawan neraka tadi. Nah, Nabi Muhammad pintarnya sampai ke langit nangka berikutnya. Langit ke-6 siapa Nabi? Bapak merdeka supaya ada ilmu masuk. Pertama Nabi Adam, nang kedua Nabi Yahya lawan Nabi Isa, nang ketiga Nabi Nambungas siapa? Nabi Yusuf, nang keempat Nabi Idris, nang kelima Nabi Musa. Nabi Harun dulu, nang ke-6 Nabi Musa, nang ke-7 Nabi Ibrahim. Waktu Nabi sampai bertemu Allah Ta'ala, sekalinya apa yang terjadi? Ujar Allah Ta'ala, wahai Muhammad, aku berikan hadiah kepada engkau 50 waktu sembahyang. Turun Nabi Muhammad, ujar Nabi Musa, berapa wahai Muhammad ikam diberi hadiah apa sembahyang 50 waktu. Jangan Muhammad kada tahan umat ikam, umatku gana-gana kada tahan. Minta lawan Tuhan kurangi, naik. Turun, naik, kurangi 5 sampai 9 kali, 1 riwayat. Ada juga 5 kali, 10, hanya sekalinya 5, ada 2 riwayat. Pokoknya intinya sisanya 5.
Itu kita di hadis Bukhari lawan Muslim. 5 sisanya pintar ujaran Nabi Musa, wahai Muhammad minta lagi lawan Tuhan, kurangi lagi 5, kan bersembahyangan julun nih. Cak 5 tuh kurangi lagi. Kada akan bersembahyangan kita. Jadi Nabi apa? Istahyaitu Rabbi, aku supan lawan Tuhanku kebanyakan meminta. Akhirnya apa nah? Diberi 5 kali sembahyang. Barang siapa menjaga sembahyang, maka sembahyang ini nama menjaga kita. Barang siapa menyia-nyiakan sembahyang ini minta bukan kali sembahyang, tapi lambat sembahyang, maka ini akan menyia-nyiakan kita. Orang nang sembahyang haja akan disia-siakan oleh sembahyang, apalagi nang kada sembahyang. Belajar sembahyang itu caranya. Baudu bujur-bujur. Kalau baudu itu nah jangan bercapat-capat mentang-mentang mendengar qomat. Ada jangan. Biar haji tak lambat atau bercapat-capat karena banyak. Nang penting udunya sempurna. Kemudian kita ke manakib guru sekumpul. Kita lihati bagaimana guru sekumpul ini berisi keturunan yang dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Nih nah, kayak Bapak Umam nih nah. Sidin ini cucu dari tuan guru Haji Muhammad Ridwan. Nah, Sidin bin Syahrani naik ke atas ini sampai bisa ditukar lampain ada kah? Oh ada enggak. Lupa kadeda Sidin berarti dia tunang lain. Amun patir ini dia juga dia landak. Dia landak. Alim dia landak tuh. Wah ini bujuran nah, orang nabi si keturunan dijaga nih, jujur aja kalau bapak adalah Norman Shah bin Haji Muslim bin Bahar, bapak kada tahu lagi di atasnya. Bin Adul bin Ahmad bin Utuh itu kada tahu lagi sudah. Pak Haji Hadrian Shah bin Abbasidin bin Kaisidin bin Datu Sidin. Bisa mungkin sampai Datu Haji kita. Coba lihat keturunan guru sekumpul. Bermula nasab Sidin itu dari pihak abahnya Abdul Ghani. Abdul Ghani nyaman lah hidup Sidin, sakit bener ya. Berjual kopi, wadai, orang minum kada habis. Jadi Sidin minta rela lah kopi sisanya tuh ulun minta. Diambil Sidin, di anak Sidin dijadikan satu, diminum makan lawan keluarga. Sidin kada memandang penyakitnya, tapi memandang mubazirnya tuh nah. Makanya diberi seriakan hati orang. Adik kita kan, aku kulir bekas anu tuh batuk, garing kayaknya, garing juga. Karena apa pikirannya? Orang nang sugestinya garing makan, misalnya makan kata berkandangan saya kepala, makan kambing saya kepala. Ada orang di Arab tuh nah, ibu tahu ibu. Orang di Arab itu kalau habis makan kambing, biasanya nang laki itu pada umahnya, aku habis makan kambing, nang bini itu mandi berminyak harum supaya siap melayani laki. Kalau kita di Banjar, embah nang laki saruan betasmiyah bakikah, umahnya aku sudah tadi makan kambing, ujian nang bini apa? Sudahlah minum katuprel. Lalu aja kita penyakit. Jadi kita tergantung sugesti kita. Cuma dikurangi juga, Bang. Bapak alhamdulillah wah ini ada pernah lagi makan durian kulitnya tuh. Ada pernah masih. Coba lihatlah. Sidin minum kopi, mbak itu berjual wadai bener. Berjual wadai sakit kalau kayak nyaman kada. Orang wali itu rata-rata disakiti dulu. Sakit hidup mulai awal. Nih hari ini guru danau nah. Semalam guru danau meninggal. Kayak apa yang dibersihin bari? Sakit, wah ininya nyaman. Dunia tuh menyasar. Ujar Bahari, ujar guru Saman Mulia, apabila kita menanam padi, rumput tuh tumbuh aja. Tapi apabila kita menanam rumput, seumur hidup kada akan tumbuh padi. Artinya apa? Apabila kita mengapung akhirat, dunia tuh mau empati. Lihat ya patir nih. Orangnya bagus, ranai di sini. Di rumah bukan dire. Ranai bagus macam-macamnya hasilnya teh lamak. Ini termasuk orang nang cangkal umpat saruan. Makanya lamak, makanya jualan lah orang nak mencari asisten yang lamak. Kan biasanya kan menang asisten lamaknya pas bener ini jar, nang berdua ini asisten lawan gurunya sama pada mahantop. Biasanya kan saruan tuh kan di muka guru tuh banyak makanannya lah. Tapi kita supan. Kayak bapak semalam saruan di SD, baca ramah tuntung disongwi apa? Disurungi kepala sekolah. Buah lengkeng lawan buah anggur lawan buah langsat. Bapak makan apa nah? Langsatnya aja. Jadi jakawan, kenapa kan dimakan anggurnya kada katujuh? Kada aja Pak bungkus.
Ini ngaruhnya makan sakit dulu hanya namanya nyaman. Kayak kita makan bakso, makan mie-nya dulu, sisa pintulnya. Jadi kawan makan lagi pintulnya tuh, makannya unda aja. Kalau kada aku mintanya. Itu orang mahir sakit dulu hidup tuh. Adalah nyaman seberatan sakit pintarnya. Kita ini sakit waktu lahir. Di mana tanda sakit nah? Takapit ya menangis. Iya kada? Takapit kan seberatan. Iya menangis tuh. Oh, menangisnya langsung. Nah batuk, orang batuk ini baik, maling takutan, malam tuh, nah aja maling kada guring aja masih, pada sini guringnya cuma batuk. Bin Abdul Manaf, adalah ngaran Abdul Manaf jarang orang leh. Bin Muhammad Saman, bin Muhammad Sa'ad, bin Abdullah, bin Alim Al-Allama Mufti Muhammad Khalid, bin Al-Alim Al-Allama Khalifah Hasanuddin, bin Maulana Asy-Syaikh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Lihat Imam Masidin. Dan bermula nasab dari pihak ibunya Masliyah binti Safiyah binti Iyang binti Muhammad Yusuf bin Al-Alim Al-Allama Mufti Muhammad Khalid bin Al-Alim Al-Allama Khalifah Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Maka berkumpulah nasab orang tuanya pada datunya yang kelima yaitu Al-Alim Al-Allama Mufti Muhammad Khalid. Berkumpul sekarang Nabi Muhammad. Ujar Ibnul Qayyim Al-Jauziyah, barang siapa mahafal nasab Nabi atau inya kada hafal nukar tulisannya diandakkan di rumah. Itu sebenarnya redaksinya tuh mahafal bang, dihafal atau dibaca. Ujar Sidin, salima min kulli makruhin fi nafsihi wa malihi wa dzurriyyatihi. Dia akan selamat dari sesuatu yang tidak nyaman datang kepada dirinya, kepada anaknya, kepada hartanya, dan kepada keluarganya. Nasab Nabi itu namu tamat sampai 22. Sayyiduna Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihir bin Malik bin Nadar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudhar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Itu tak kumpul seberatan dihafal nih tak. Sedangkan Nabi Muhammad dengan Siti Khadijah itu tetamu di Qusay. Nabi Muhammad lawan Abu Bakar Siddiq tetamu di Murrah pada Tuhan. Jadi pada Tuhan Nabi Muhammad lawan nenek moyangnya Abu Bakar Siddiq di Murrah. Pada tuan nenek moyangnya Siti Khadijah dengan nenek moyang Nabi Muhammad itu di Qusay. Mamanya Nabi Muhammad lawan abahnya Nabi Muhammad Abdullah lawan Aminah itu tetamu di Kilab. Kilab itu tahu artinya lah anjing. Kalbun. Kenapa di galeri Kilab? Pada ngaran Sidin Al-Hakim, orang yang bijaksana. Habib Umar padre kalau nyamangiau anu tuh kada mau Kilab. Sin menghormati keturunan Nabi. Dari sampai sini apa? Al-Hakim. Orang yang bijaksana. Kenapa Kilab? Kilab itu orang bahari itu ketujuh mengarani anak itu untuk menakutani musuh. Asad, singa, bangsat jadi jangan kok menyuruh ajan. Kalau azan sat je kita. Bangsat kan ngalih lo asad tuh. Padahal ngaran kita ini kan ada asad tuh kan ada ngaran orang namujur tuh arsyad namujur. Makanya kita mengiau ngaran orang tuh baik-baik arsyad. Fatir. Ada patir bang, Fatir. Ayo bapaknya Norman, Menton bahasa Inggris. Khadijah. Ini ijah ya. Yang paling baik tuh ngaran ibu Makiyah. Bagus benar. Ibu Makiyah ini menandakan sini lahir di mana? Aman ada kayaknya kalau kayak kan kita kan tahu nasib ya lah. Pian kena di antara kita nih nah ada yang melahirkan anak di Madinah. Ngaran nih anak apa? Madaniyah. Tapi wah ini orang keren, Medin. Pas rakian harum madun soalnya. Madun keren. Kita nih untung minterai. Nang kayak ini nah, ini termasuk apa? Termasuk rahmat Allah Ta'ala, ilmu dapat, zahir dapat, batin dapat. Ilmu ini nikmat batin, nang kada kau diganti dengan nang lain kada kau. Nah, kemudian lagi. Sedikit lagi nah, hanya bernasihat habis ini kita. Ini anak sudah siap deh guru umam. Umam ini tahu lah artinya lah. Ada khairul lain umam, khairul lain khairul. Hafizul. Hafizul umam. Umam itu jamak umam Allah, umat mungkin. Khairul umami ya.
sebaik-baik umat artinya. Kalau hafizul umam ini menjaga umat. Kira-kira lah bisa beliau ini mengganti kepala sekolah kan ini. Karena menjaga siswa artinya umum ini kan. Tapi khairul faizin artinya sebaik-baik orang nang beruntung. Orang beruntung aja untung, tapi sebaik-baik. Nangaran bapak ini nak ada artinya. Norman itu kan ada, itu musuh Spiderman ada. Norman. Ada ialah Profesor Norman. Norman ini pengacara nang caya-caya tuh. Napa nang caya. Ibu Widati kata jumlahnya itu. Caya. Ada pula ke Widati. Kada tahu kuitan padahal ngaran kakak bapak kami bisa 10 ngaran baik benar mukmin amnah muhsin iman syah iman ihsan muhlan baik ngaran mukhlis ibu bapak Norman kada dilalu artinya mukhlis bagus benar muhsin baik benar ihsan honornya nggih nya cahaya ini juga cahaya kegelapan bisa juga cahaya terang benderang bisa. Oh inggih, ulun cahaya manusia bejar. Kenapa bapak katuju baju putih? Karena awak hirang. Jadi bapak katuju baju putih ini supaya menyamarakan. Cuma kada bapaknya hirang ke putih ke sama aja. Nampatin dia bapak tadi hatinya bersih. Nah guru sakumpul ini seseorang yang diberikan karunia oleh Allah sifat-sifat yang elok pada zahiriah, rupa yang menawan, suara yang merdu, sehingga nampaklah tajalli sifat jamalullah ta'ala pada diri beliau. Guru sakumpul ini nah, suara baik, muha bungas, akhlak baik, sambatan komplit pintarnya. Guru sakumpul ini kada kayak kita nah. Mulai lagi halus sampai meninggal dunia kada pernah ihtilam. Guring namanya betakan sidin keluar air mani tamimpi itu kada pernah. Mun kita berdua ya Allah mudahan malam ini tamimpi guring, ya itu kada tamimpi berdua itu sudah. Sidin kada pernah. Batas baliknya itu sidin mukallafnya umur 15 tahun. Takutnya abah di rumah pasti rancak keluar rumah. Han ini kehebatan sidin. Nah kedua, sidin waktu lagi halus tuh belajar mengaji lawan guru sidin. Walaupun miskin tetap kau membawakan minyak gas. Minyak gas itu minyak tanah kada tahu kan ini. Minyak gas itu bintarena bare dijulung. Wah ini belajar mengaji upahnya kompor gas. Atau gas jadi dah. Kan baharat ini kasihan guru mengaji. Guru mengaji wah ini dihinakan orang. Bujuran untuk orang dihormati orang. Pada Nabi khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allama. Sebaik-baik kalian orang yang mengajar Quran dan yang belajar dan yang mengajarkan. Ayo Bapak hadirin. Itu sebaik-baik manusia nih nang belajar Al-Quran akan dapat pahalanya. Kita ini dihinakan. Guru matematika datang les berapa pian Pak sekali pertemuan 150.000 isi datang 3 jam mana jadi 3 jam mau kekanakan. Datang guru bahasa Inggris berapa 100 sekali pertemuan. Datang guru mengaji pian sebulan 200.000 aja tiap hari mengaji. Imbah datang guru mengaji pisang bakas membaca menakib disurungi baju putih batok guru mengaji anu kapian jar corona kapian amun matematika atau guru bahasa Inggris apa apel anggur apalagi lengkeng sekalinya tuan rumahnya tadi habis membaca menakib ada sisanya lah kok 6 buah tuh disimpan ya kan sidin sekali juga bang menyulungi guru mengaji itu guru apa guru les tadi sekali aja juga guru mengaji ini minta maaf bapak ini mengaji nak kayak mulai kuliah kada pernah diungkosi ungkos sagen kuliah ini mengajar mengaji aja mengatuk rumah orang berduit bahari ke HP kada ada assalamualaikum 15 menit hanya dibukai orang tinggi bener ada bapak bulik kada dibukai orang. Napa aja pian minggu semalam kada datang, ulun ditangnya julun, kada dimendengar aja, rumah ketinggian. Han bahari lapah bener guru mengaji, basa pida awak bapak urus parut sispek. Wah ini one pack. Sebuting. Bujuran basa pida nah. Mengaji. Jadi orang-orang sakit bahari, wah ini nyaman. Az-Zahra diare tertawa teh, kayaknya terabah kah? Sedikit lagi nah. Kita karamat lah.
Dan lagi setengah daripada karamat Sidin nampak pada saat kemarau panjang di kota Martapura. Banyak masyarakat yang datang kepada beliau untuk meminta doakan agar turun hujan. Kemudian adalah radhiyallahu an keluar daripada rumahnya lalu menggoyang-goyang akan pohon pisang di samping rumahnya, dan tidak lama kemudian hujan pun turun dengan lebatnya. Orang kada hujan, pohon pisang digoyang Sidin, hujan mintare. Ini karamat ngarannya. Ada kita kada, amun bakas hujan tuh ada kawan di parak pohon, kita goyang basah kawan. Itu kada karamat, itu karumut. Kasihan kawan dibasahi. Dan adalah karamat Sidin yang paling besar yaitu istiqomah. Sekalinya ini yang paling penting. Istiqomah seperti ngaran sekolahan kita. Ujar ulama, al-karamatul uzma al-istiqomatut tammah. Karamat yang paling besar itu adalah istiqomah yang sempurna. Sembahyang 5 waktu, mengaji Al-Quran, berbuat kebaikan kepada orang lain, amalan masuk ke dalam surga itu pintarnya menjaga sembahyang 5 waktu, puasa Ramadan nang wajibnya, manggawi nang halal, meninggalkan nang haram, itu kawa masuk surga tanpa dihisap, ujar Nabi. Kita tutup nah. Guru sakumpul, orang yang mendapatkan kemuliaan dunia dan akhirat itu didapat Sidin bukan dengan tangan kosong kada. Tapi Sidin memang mulai lagi cangkal belajar ilmu, cangkal beribadat, cangkal berbuat baik. Hasilnya Sidin rasakan di masa tua. Amun kita hendak nyaman juga rajin-rajin menuntut ilmu waktu anom. Ujar Imam Syafi'i, apabila ikam kada hendak merasakan pahitnya kebodohan di masa tua, maka lagi ikam cangkal-cangkal menuntut ilmu. Apabila kuler mulai anom, tuha yang nganga aja. Suruh orang betahlil, ada paham? Orang pian betahlil kada. Orang disuruh betahlil berdiri Sidin. Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas salati, hayya 'alal falah, qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Allahu akbar, la ilaha illallah, la ilaha illallah aja. Orang Abdul Dzikri fa'alam annahu la ilaha illallah. Sidin kada bisa betahlil memulainya, lalu qomat. Ajan kayak itu juga. Allahu akbar. Hayya 'alas salah, hayya 'alas salah. Allahu akbar aja. Tak kesana. Ini orang kada belajar. Nang kayak Bapak Hadri ajak baca Rabbi ghfirli wali walidayya itu bagus dia malakan. Habis azan tuh nah. Baca Rabbi ghfirli wali walidayya himongnya. Kuitan di dalam kubur. Sebelum sembahyang aja diampuni Tuhan di dalam kubur sudah. Sekali mendoakan kuitan diampuni dalam kubur. Apabila masih hidup kuitan diampuni. Bemasakkah? Mana TV kasih diampuni juga Rabbi ghfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Belum sembahyang lagi. Apabila sembahyang diampuni dosa. Itu aja dapat disampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan di hari ini mendapatkan kucuran rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan dengan berkah bulan Rajab dan Sya'ban umur kita dipanjangkan Allah taala sampai Ramadan, dan mudah-mudahan Allah taala memberikan kepada kita keistiqamahan dalam ketaatan beribadah kepada Allah, dan mudah-mudahan Allah berikan kepada sekolahan kita keamanan, kesejahteraan, dan mudah-mudahan diberikan rezeki yang tidak disangka-sangka. Dan mudah-mudahan anak-anak sekalian menjadi orang yang sukses dunia akhirat. Dan kami doakan para guru mudahan sehat walafiat, mudahan panjang umur, selalu kau membimbing pian-pian sabaratan. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah salihah bil hadratin nabi wa alin nabi al-Fatihah.